Mo fer mo devwar, mo fer li parski mo pa kone kot zafer la ete. E pou prekosion mwa, ek mo fami, ek mo bann koleg, pou pran sa prekosion la, mo trouv sa vreman inportan. E anfet, li pa fasil ditou, sa moman ki nou pe viv la. Li enn moman vreman difisil. E mo panse pou tou dimoun li koumsa. E tou dimoun pas bann moman parey, kouma nou pe pase osi. Sa tes PCR ki nou pe fer azordi la, se pou nou lekip ki travay dan Atalian Tower, lari Labourdonnais, lekip de Fire Safety Division. Sa tes la, se akoz enn nou koleg ki ena enn van, ena enn dimoun ti vwayaz dan so van ansam avek nou bann koleg dan Fire Safety Division. E se pou sa ki, par mezir de prekosion, azordi nou deside ki tou bann dimoun ki travay dan Fire Service o nivo de Atalian Building, Head Office e Fire Safety Division, zot fer enn tes PCR pou ki nou protez noumem e osi zot kapav protez zot lafami. E depi le debi de Covid, nou ena bann mezir saniter ki nou pe pran o nivo de Head Office e dan tou bann fire station. E toultan nou respekte sa bann mezir saniter la, e port legan, mask, distansiasion sosial, e osi pandan tout ladire di Covid, nou organiz nou pou ki enn parti nou bann dimoun zot travay alamezon.